Ua ntej ntawd ces lub ntuj tseem ntxias kom peb liam thiab na, hu kiag peb neeg ntiaj teb no cov txiv neej mus rau saum qaum ntuj, tseem hais zoj tias, hais no rau nej cov txiv neej na, nej rov mus rau ntiaj teb, nej mus muab nej cov poj niam tua kom tuag tag nrho, nej coj cov taub hau nqa tuaj rau kuv ua Yawm Saub saum no na. Kuv cia hauv ntiaj teb 12 tug vaj 12 lub teb chaws nej cov txiv neej kav. Peb cov neeg txiv neej zoo siab hlo rov los ntiaj teb. Es Yawm Saub, es koj hais li koj xwb ntag, es tua kom tuag tag nrho peb cov poj niam nqa tuaj ces koj muab 12 lub teb chaws ntiaj teb rau peb kav los? Ua li los mas. Txiv neej mas zoo siab hlo, los txog muab poj niam tua kiag xwb ntag. Los txog nrog poj niam pw lauj, ua cas sov tib qa so ntawm yus ib sab os, ua cas tsw me plaub hau dej txiag ntxiag xwb, npaum li cas los tua tsis tau li, yog muab tua tuag es ib tsam yus yuav pw qhov twg, ua cas los tua tsis tau li. Tau ib as thiv nkaus tseem mus hais rau Yawm Saub tias, Yawm Saub lauj, koj hais li ntawd ntshe peb yuav tua tsis tau na. Tus poj niam pw ntawm ib sab ua pa su soom plaub hau tsw dej txiag ntxiag, tsw me poj niam tib qa daws tua tsis tau as Yawm Saub. 12 tug vaj peb tsis ua, ntshe yuav poj niam xwb los. Yawm Saub tseem hais tias, nej tua tsis tau los tsis ua cas los mas na, kuv nyuam qhuav hais li no xwb, nej tsis tua los tsis ua cas na, es nej rov qab mus vaj mus tsev na, mus zoo na. Peb rov los txog ntua ntiaj teb no tag nrho. Yawm Saub txawm rov qab tso kiag ib tsab xov tuaj rau cov poj niam hais tias, nej cov poj niam tuaj mus saum qaum ntuj, tuaj mus sab laj. Cov poj niam na tseev zam tib ntsis tuaj mus rau qaum ntuj nyuj vab teem qhov chaw sab laj. Nej rov qab ntiaj teb na, nej muab nej cov txiv tua kom tuag tag nrho tib si, nqa kiag cov taub hau tuaj rau kuv ua nyuj vab teem no na. Kuv mam cia 12 lub teb chaws ntiaj teb no rau nej ua 12 tug vaj, kav me xyoob me ntoo me kab me ntsaum tib si. Cov poj niam zoo siab hlo ua li ntawd ntag, ua li ntawd na. Los txog ntua peb nrog poj niam pw kiag xwb, poj niam muab riam hlais peb caj dab tu tag nrho tib si. Thaum ntawd mas txawm tseg tug moj tuam ntawd teb nram no, tuav nkaus moj tuam ib txhia mas cawm cab luag xwb, ib txhia mas nqa ua vias no xwb. Txog ntua nyuj vab teem tso plaub hau txawb pawg lug, nyuj vab, kuv tua kiag kuv niag txiv ntag las, kuv tua kiag kuv niag txiv thiab las. Muaj ib tug tias kuv niag txiv mus tom teb ces kuv tua kiag ib tug tsuas yog txiv neej xwb. Muaj ib tug tias kuv niag txiv mus zov nyuj es kuv tseem tua kiag ib tug tsuas yog txiv neej xwb lawm, kaj los puas tau na nyuj vab? Nyuj vab teb tias tau kawg, es nej tua tuag tas tuaj los, tua tuag tas tuaj los kuv yuav ua huab tais hauv ntiaj teb no, kuv txhij tua ntag. Nyuj vab saib zoj ho, 12 lub taub hau yog txiv neej xwb xwb lauj. Nyuj vab txawm chim siab, nyuj vab tib saum rooj na, kuv twb ntxias nej cov txiv na, nej cov txiv twb los tua tsis tau nej na. Es kuv nyuam qhuav ib nyuag ntxias nej xwb nej tseem sib muab nej cov txiv tua tuag tas li no tuaj, tso taub hau txawb pawg lug li no. Nej cov poj niam no siab tsis ncaj tiag tiag. Nej puas them cov ntshav txiv neej no? Tsis them ntshav txiv neej muab nej kaw no, tsis muaj hnub tawm li no. Kuv mam them. Nyuj vab thov txhob tua. Ntiaj teb 12 tug vaj los kuv tsis ua. Lub hli no xiab kuv them. Muaj ib tug tod tseem teb ntawd, nyuj vab, lub hli no kuv tsis muaj ntshav them, ib lub hli tom qab kuv mam them. Muaj ib tug tseem teb tias hli xiab kuv tsis muaj, hli nqig kuv mam them. Sawv daws lees tag li no. Muaj ib tug tseem teb hais tias ua cas nyuj thiab twm ho tsis them na? Txawm los txheem li no, nyuj vab tias lawv twb tsis tua lawv cov txiv na, lawv yog yug me nyuam tsuas yog ua cov chaw tsw tsw me ntsis xwb, tus txiv nrog pw ces cia li muab me nyuam xwb na. Nej no yuav tsum them na, nej tua cov txiv neej tuag lawm ces nej yuav tsum them cov ntshav txiv neej no. Yog li no mas txhua txhua lub hli cov poj niam txhij them cov ntshav txiv neej ntawd xwb. Muaj ib txhia them hli nqeg, muaj ib txhia ob lub hlis mas them. Qhov no yog cov ntshav txiv neej xwb. Yog tsis yog them se li no ces poj niam los ntshav npaum no ces tuag lawm lauj, hais rau nej paub lauj. Tsis yog ntuj ua, ntuj tsim, ntuj tsawb, tsis yog them se ces poj niam tuag tas tus los ntshav npaum no. Niaj hnub no poj niam tseem them cov ntshav txiv neej no. Mas thiaj li muab zaj dab neeg no los tham rau nej txhua leej txhua tus, txawm siab leej twg los thov txim vim yog dab neeg xwb.